Tuirmai, iha ne'ebá, hanesan ohin, ha'u hanoin moderadór ohin temi ona katak ami-nia atividade durante, iha ne'e ami fó de'it tinan rua ne'e, husi 2024 to'o 2026, liuhusi Ministériu Koordenadór husi Asuntus Ekonómiku, Trade Invest tutela ba, ita atribui ona deklarasaun benefísius ba empreza hamutuk 11. Iha ne'ebá investidór sira-ne'e investe setór oioin, iha ne'ebá ami tau iha ne'ebá. Iha investidór sira-ne'e la'ós de'it investidór estranjeiru, maibé maioria ne'ebá ita-nia investidór nasionál. Ida-ne'e hatudu katak ita-nia setór privadu nasionál mós sira-nia prontidaun i esforsu boot halo investimentu iha setór indústria, mas ita haree ne'ebá, kuaze maioria Timor, Galhos Internacional LA, ne'e investe setór pekuária, ha'u karik ita-boot sira akompaña, Liso Ramos, ne'e mak ida Simos ne'e, sira mós hetan deklarasaun benefísiu sosiál, i iha ne'ebá hanesan Daya Beverage, ne'e mak Leste Water, i Katon Café, i Roman Star, deskulpa, Gota Bebidas mós timoroan, i ha'u hanoin iha ne'ebá maioria timoroan maka investe. I ita emite deklarasaun de benefísius ba sira. Entaun, ho ida-ne'e, investimentu sira-ne'e, totál kapitál investimentu, husi ne'ebé proposta ne'ebé sira submete. Sira hatama mai katak sira-nia kompromisu atu investe ho kapitál ida-ne'e, maka ho totál hotu hamutuk 1 bilhão 777 milhões. Mas ida-ne'e kapitál ida ne'ebé maka sira komprometidu atu halo investimentu, tuir proposta. Ida-ne'e tuir planu negósiu, ami haree husi sira-nia planu negósiu, sira propoin sira-nia investimentu atu aplika ba deklarasaun de benefísius ou akordu espesiál investimentu. Ha'u hanoin dadus ida-ne'e hatudu katak Timor-Leste, ita iha potensiál boot atu atrai investimentu, liuliu setór produtivu.